It's very sad ndi uthenga wachisoni umene mtundu wa Malawi talandira uthenga umene utu ndi okhuzana imfa ya legend amene watu ndi Aleti Eso Kanyenda paja amenewa anali kaswiri wa mpira wa timu ya Flames komanso anaseweranso matimu angapo ku dziko la Malawi asanapite kumayiko akunja. Potengera ndi uthenga umene brother wa Aleti Eso amene watu ndi Christopher Kanyenda asimikiza za imfa imeneyi. Iwo watu akunena zoti Eso atisiya lero ndi kuti kunyumba kwawo ku Mangalande ku UK kumeneko ndi kumene amwalirira. Paja iwo amalemu Eso analemba pa tsamba la mchezo la Facebook dzulo limene kufotokozera za matenda amene akuwavuta mthupi mwawo. Amafotokoza kuti anapanga diagnose ndi matenda a cancer ya mu chiwindi. Ndeno lero limwe chisoni ndi pamene amapeza zoti amwalira atisiya. Ndeno brother wawoyi amene wa Christopher anazafotokoza kuti dongosolo la mwambo wa maliro silinasimikizike ndi kuti azabwera kuzapereka communication imene mwambo wake uyendere. Mwachidule mbiri ya amene wa Eso Kanyenda monga atafotokozera kale kuti anali kaswiri ku nkhani ya mpira kuyambira ku dziko la Malawi mpaka kupita mayiko akunja. Ndi mpira akunena kuti anayamba kusewera koziwika bwinobwino mu chaka cha 1998 kufika mu chaka cha 1999 ankasewera timu imene maziwika kuti FC Warfare kunoko ku Malawi kumeneko. Kenako mu chaka cha 1999 kufika mu chaka cha 2001 anazakasewera timu imene maziwika kuti Dwasco FC ku Malawi kumeneko. Kuchoka pamenepo anapita ku dziko la South Africa kuyamba mu chaka cha 2001 ukathera mu 2003 amasewera mu timu imene maziwa kuti Jomo Cosmos. Kumeneko anachita zinthu zotchakuka kwambiri chifukwa mu nyengo yawo anakwanisa kupeza zigoli zokwana 26 ku timu imene ya Jomo Cosmos. Kuchoka ku dziko limene la South Africa anazapita ku dziko la Russia mu chaka cha 2003 kumeneko amasewera mu timu imene maziwika zoti Rostov FC ndero kuyamba mu chaka cha 2003 kuthera mu chaka cha 2005. Kenako kuchoka mu chaka cha 2006 kuthera mu 2007 anazatumizidwa ku timu inake mu Kulone kumeneko. Komanso ali ku dziko lomwe la Russia anazasewera mu timu imene maziwika kuti Lokomotiv FC mu chaka cha 2005 imene timu imene inapangisa zoti akasewere mu UEFA Champion League zimene zinapangisa zonoti akhale player woyamba kusewera mu UEFA Champions League. League imeneyi ndi ya ku Mangalande paja kuli maligi osiyanasiyana ndete imodzi mwa maligi akuluakulu ndi kuti ndi imene ya UEFA Champions League. Kenako mu chaka cha 2008 anazakaseweranso timu imene maziwika kuti Kamze na Berezian Chimli pepane motikhulukirako chifukwa cha mainawo paja maina aku Europe uku andete nchakulasha uku ndekuti no pronunciation yake ndikuti yativutirapo pang'ono. Komano kumeneko anasewera kuyamba mu chaka cha 2008 kuthera mu chaka cha 2010. Mu chaka cha 2012 anazakaseweranso ku timu imene maziwa kuti Danish Side B93. Kuchoka pamenepo zikuonera kuti anachokanso ku Mangalande kubwera ku dziko la South Africa kumeneko anakafikira ku timu ija maziwika kuti Polokwane City ndete kuyamba mu chaka cha 2012 kudzafika mu chaka cha 2017. Komano mu nthawi imeneyi anakhala kuti ali professional player wa timu ya Flames ndete kuyamba mu chaka cha 2000 kafika mu zaka za 2015 ku timu imene ya Flames anakwanisa kuchinya zigoli zokwana 21. Kuchoka pamenepo anazabwereranso ku dziko la Malawi ndekuti kuchoka mu chaka cha 2017 ukathera mu chaka cha 2018 to 19 kumeneko anafikira ku timu ya Wanderers kumene amathandizira zina ndi zina kumeneko kufikira pa nthawi imene amapanga retire kumbali ya mpira ndete mu chaka cha 2018. Zikuoneka kuti kuchoka pamenepo ndi pamene amazapeza zoti apita ukapanga seto kumeneko ku UK. Komabe nkhani yokhuzana ndi imfa ya amene wa Eso panali pakati pa mphekesera zimene zimanena kuti ma media houses ena anazalengeza dzulo anapanga mascot uthenga umenewo
onena kuti iwo sakupeza bwino ndi analengeza. Tinaona kuti ena anabwera mpaka nazapanga apologize kuma families kuti anapereka uthenga olakwika okhuzana ndi aleti eso. Tinaona Aluntha TV analemba public apology komanso kupepesa ku family ya eso chifukwa cha era imene inachitika popanga publish uthenga oti anali asanapange confirm za imfa ya amene aleti eso. Sono kuchoka ku banja la Fox Malawi News 18 pa imfa ya legend eso Kanyenda, tikunena kuti tikuzindikira munyengo yowawa imene family mukuyenda padakali pano papo satira imfa ya legend eso Kanyenda. Tikuzindikira responsibility imene anali nayo kumene ku family komanso ku national ya Malawi at large. Ife kuno tikungoti Ambuye akutonthozeni munyengo yowawa imene mukudusa padakali panopa, kuposaposa mzimu wa legend eso Kanyenda use mumtendere. Ambuye akutonthozeni nonse. Tikulira limodzi munyengo imeneyi.